Qe qab qus, ua tsis tau tus poj ces khaws cov qe los noj xwb. Tuaj vam hav zoov ib zaug, ob hnub ntej mas tau nqaij nam nqaij nquab no tab sis ob hnub no tua tsis tau tsis noj li. Khaws tau ob tug qe qab qus, qhov no muaj ntsim su. Khaws rau nab nrub no cog qe yuav nram kev os. Cov no mas qe qaib qus os, tsis yog, tsis muab tsis rau yam tso rau tso hnab no. Muaj qe muaj nyuv na. Tus nyuv yog qhov dub dub ntawm no. Muaj ib lub nthees na. Yam ntawm no xav xav noj thiab, pib noj. Koj tes tau ncaj ntawm lub nkaub xwb. Ub, cov qe no. Ces yog kuaj nyuam, cov qe hav zoov ua zoo noj. Noj cov no mas, sab Nyab Laj hais npum kawg. Noj cov no ua qhov muag pom kev thiab, los yus muaj zog thiab yus tsis muaj mob. Zoo ntau yam ntau tsav li. Koj tus nyuv me them xwb. Tus nyuv me them. Cov no tib co ua hmoov no yus noj qhiav qab tes na, noj qhiav, noj qhiav ntsuav, muab qhiav koj tiag, tab tsis muaj xub. Yog muaj xub qab qab zib mas. Koj qhov thiab los cov nab kaum yaug seb, ua hnub ib peb caug ob xub ntag. Yog. Qab kawg, nplaum los nplaum. Qab qab dej kub haus. Cov lub no tsis pom me nyuam li. Hab cov ib mus muag tau no mam mus noj ib, mam mus nrhiav noj ib pluag qe os. Txhob noj cov ntsuab ntsuab. Cov no qe qaib qus. Noj li no xwb lauj. Peb maj mus nrhiav yog nas tsis pom nas, kuv pom ib xuab moos tseem tab tom hu los peb yuav thov xyoo no mas tej zaum vam xwb ntag lauj. Tab sis kuv lub maiv roj tas lawm, peb saib li no xwb na, zaum no ces ntshe yuav tsis tau nas li, yog tau no los peb mam ho sib ntsib sib saib tom qab na. Yam no nqa yog tus nqa tau na, yog nqa tau yog peb tau thov mus xwb. Saib saib mas qhuav poob lug xwb. Hluav taws los. Xub no xub cuaj lawm na, cuaj xub rau xub no lawm. Ho nas ces ho pom xyoob du lug tom no xwb tsis pom muaj li. Nrhiav tau peb hnub ob hmo lawm tsis muaj ces peb npaj mus tsev xwb ne. Mus tas mus noj su ces mus tsev xwb os. Peb thov coj mus peb txeeb thov lub qhov no, ib xyoos coj tuaj noj dua na. Thov ib xyoos noj kaum. Tsob ntoo no mob tib lub maum rwg loj loj. Yog tsis tau tsis tseg peb yog mus nqes lawm nram tsev xwb lauj. Ua mov noj tag ces nrhiav hnub no tau khawb lawm. Tam no mas tau khawb ib xub nas tab tej nyob tsis nyob, mov dub xwb na. Sib zog thiam nyob qhov qhib tag nrho. Tus kwv los txais nkaus khawb xwb na. Plaub leeg mas, ib leeg ib zaug mas kom tau ntag nrhiav. Ib hnub no tau khawb lawm ntag. Khawb tam sim tseem tab tom sib zog khawb, khawb tob li tob ploj neeg na, tsis khawb li Hmoob Nyab Laj qaum teb thiab Hmoob Nplog teb khawb cov nas tob tiag tiag nyob av liab. Tsis yog khawb mus noj ho khawb mus ua nyiaj ua txiaj mas. Sib zog thiab, ib kis 20 dollar li os. Ib kis 20 dollar mas tsis mam li ntawd. Kwv tij sawv daws, xub ntam no mas khawb tas zaj tas zog kuj tsis tau li. Khawb tag nrho peb plaub leej lub zos na tsis tau li na. Khawb tag siab tag ntsws tag plab lawv li, tag dag tag zog li ntawd na. Tsis muaj tswv yim yuav khawb tau li lauj. Sib zog tas tas li, xav ua loj ua kua mag tag, ncaj npab luag li, qw nruas tas li xwb ne, yuag tas li lawm, ntsej muag daj tag li lawm. Tsis tau li, nej kov tsis yeej xub ntam no li na. Sab heev li, tsis khawb lawm, tso tseg xwb lauj.